Sangai Storyna umnamakpu taram nokjari ngasi amuk mayamni ngaihak pothananabagidamak anauba wari masa ama uduna lakjari. Wari masa sigi maming hunbu hulladi haure. Wari masa sigi aibana Aribam Sarachandra Sarama. Haujik taminarasi wari masa hunbu hulladi haure. Thoiba manglem numit khudingi tinaba angang oiriba marupni miyamga sanababudi mabanidang sanabana hena nungaijai sanabasu chingya labuk lamhangdana heli mabanina pamjaba labuk lamhangda koisen chena telanga paibi sanaruraga awa potha boina chingda karaga uhai wahai heklaga nungsina saminaba uraga chingi lairembi phawbana nungsiramgadaba mali makhoi anigi mataudo nongmadi telanga paina thoibana manglemda bai nangi telanga di wangna paikhali aigi di paikhalu yade nangdi mana mamaisu haptana tu aidauna hapo aidi haite nangdi yamna khangi useksu aeroplane su masa pandro ngabo mana palido midi pande ko bai midi sauraga pandoriba asengbro aidi bai ojana takpa parasing loina fare ABC su fare amadagi sama fawba su fare apple su fare aidi amata fade like su amata paningde telanga paibi khoi sopi useka pi sanaduna adum lainingi laisiko bai nangi pabana school thinbi like su takpi aidi takpi de school su thinbi de bai telanga mari sang bagini painingba mafamda pairise nang hayeng telanga mamai manana khapaga pairise nangsu asumaina khapaga paiba ngamgadro ngamni bai aidi laik pangpada paningi aikoi pabana laik pabase lange na chairiba aidi ware chingda karaga uhai sarusi bai hait makhong sida ngahakta phamkisi tu ai hairit makhong sidane khangna ABC haga yeke yengu yamna haire aidi uthakaraga hairit he uni kare he bai hairit amun bai heglakke ko haima usase tekthara kadore bai tekthara e amadu da yalaga kumthara o sokpro khara disoi ai hidak thirukige nang leiramuko thoiba manglemgi apokpasing tomba sauba labuk laurang suba waraduna ngaihak potha boina lauring bising uraga nungaina wari sanai itaw sauba kumgi laurang suringai saikak samlang toklabi phiji singkhalabi nuja singna laukum laurang kumba uraga phajin bangamdraba thamoi asina laurang suba loikhini khanbada tinaba marupnina thamoige aronbadi hek singthokla ine aisuni phak noktho i homundro ibani gi sibui taw thangnabada lahon khuda paiduna lauring bisingna makoini gi wari do taraga mamangai gi sai kaklingai gi ningsinglaktaba ngamde o tajadiye saraba nungsa sida urum khit khanbirano lamgi ukhada hek phammubada ukha pambini ngangna kiniye itaw pot ki laijasu nungsit ki sahumna yaibada iwai inil hek la ko jani nupa aikhoida nalamdre he itaw o nakhoida nachadiye urum pambidraga miramda saba satindi jeptuna karigi chalibano marol thokte khangwe na tawribaro khanda khandola u khangni sangakke o saraba nungsada nongjaw kit haithabiraklanu nungsa khannana ba satin se masate adi sembiba ngambigadro ngamsu ngamoidabada bai aloidori he to hawro bai nangdi hakumsu amatung inarai ase amuk tung inarakani ko itaw tomba nangi nasanu pa manglemdo laik yamna haidori aigi isadi makok aduda kari amata sangu yadi adubu aisu phana kanadi honabani nangna sum ngauduna lairadi angang dumangni ko angangna angangi thokpa aikoi su khara nungai thoaga loire nang aigi nungai badi haukhre isada mai onsin bata bani taw hayeng mukki mapok hainari do
nang aigi isa sine. Ai school dagi angang lawbu matam yaure. Ngayhak ta salukige. Yamna thuna muk lake. Itaw saubuse nungai thokpa kari amate hek haiteda. Itanta suba sutali. Ngasai dugi manakta sangukige. Nongmadi sahar da hongat khraba saubugi masa thoiba. College ki associate professor oiraba matung. Maga angang oiringai da tinaramba manglem na yauriba workshop ta manglem unaba lai. Bai manglem na yawi haiba workshop tubu soida natrane. Ma se angang oiringai da lai yamna phakibani. Telanga pai bagum pai ni hai khibani. Karam hai tauriba jatno aibu pokpa ipana yengsin bagum ma bu sumapana yengsin biram labadi aingondagi mane hena wang badrigi pai ni ko. Haima wakal khallingai da hendok kramale. Ada theliba signboard simalida. Mani mabu leitaba jala. Bye. Oh bye. Kanano kaubiri wasibo. Aige angang oiringai gi bye dunine. Sir. Bye manglem natro. Mane ay manglem ne. Khangbidrabo sir. Khange sakham kay am nawala mena. Kaigino ikoi badawna. Koi de da sir. Kadai da satpiru bano. Sir na sir de hek hongkibadagi unakhidre ko. Karino bai na ngasai dagi sar kaubiru badubo ai nangi angang oiringai gi bai thoibadune khangjaiye aina manglem dune sar di sar ni adugi sumathakta sutno tayo aina sar kaujari basibu matik chabidrabro professor kaujawro karino bai nang ngasi aingonda tawri basibo nangi sida amuk hana laktana baro nate sar college amagi professor na sut tai punduna Thauthi taiba aibu aigi marup ni laklasu aina mamangai gi marup tune aina sarbu aigi baine khangadaba mikup tudi sarna asamba dress selaga lakpa numituni adudi ai dress hongdoklu khige yamna thuna laktoini nang nakong nakut hamdoktuna dress hongdoklamu ko khongkut hamdoklamu dress hongdoklamu amadi yauri ko aise mong ta dredi ma khallieba khutche khara di ko ma udana bakhara losin khosin tauraga loire dress di workshop ki dress ni khara phabadudi yumda laihore thabak tauna ngayak ngai ba haibaduni lakli ni aigi dress siga thoiba magi mamal atangba gari do du launu thaujila I kumthara I sangla I loidribro sar thoiba gi dress ining thaugi phatre haiba dress kumbani dress to aingonda di oza ko bu yare lengsin bira u oza ado kaudana baratro aina dress hongdo uri base handak mukti oza kaujabane oza oige oyu sar oige oyu korkanu adu oiragana nangi dress to ani suradi aingonda ama piu hongdokke sachi adudi koitak mausagi wari sana gari thauduna lai adubu asaubuga masaga punbasidi mausadi masadi sorkanna honba phawbu ngamdabani yausilai mausagi theladuda gari khamni mabanina sanaba waraba kanda hektuna sakhiba haidit pambi ado thirai hauri haibada mangairame nungsina pambi ado yengaga manglemna sini nangna aingonda thangna abc yega takhibagi mamini ko haidit makhong asida ngasi phawba mami oi sami oi taduna leiramlibase yengutu masatekpagi mafam leirise nangna haidit hekpada tilakpa masadugi dakhamne nangna sokhibagi dakham adusu leitre ko leitre bai nang kaplabro ai kapte punsi wari di pina adum lijarai nangi rumaldo mukta pirau ibani gi punsi wari se ningsing laga pi se tarakanu yade bai nangi pi ado ai taithokke ai gi su nang amukta taithokpi gera bai ai gi angang oiringai gi telanga mamai mana ado loina tatkre nang mana mamai di loina paliko yamna phai ai nungaye nangsu nasa haktakta amuk palhalaga loire karisu khangdaba aibu aigi ipana saba tangkhai tumba tangkhai tauduna semakpagum nangsu nangi apokpana khitang khabar yengna karinone khabar sida yauribasibo ngasigi khabarga paraktre paiduna dum lakpani scientist amagi maming yauriba angang sibu ras laisram mapagi mamingna
मंगलेम लेफमदी अखोइगी हौरकफम अदुगा मानबा सिबु नंगलो बाय कदाय माने बाय थाउथी कोक्त्रबा लोसिन कोनसिल लंबा खुद अदो तिंथोरई बाय अईगी खुद की थाउथी असिबु कोखिगदरो